Subhanahu wa taala menjanjikan demikian. Oleh sebab itu baginda Rasulullah, kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yajtahidu fi Ramadan ma la yajtahidu fi ghairihi wa yajtahidu fi ashr al-awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi. Gal Nabi itu bermujahadah di bulan Ramadan lebih daripada mujahadahnya di luar bulan Ramadan. Walaupun luar bulan Ramadan dah full waktunya, tapi bulan Ramadan lebih. Bila masuk 10 terakhir, lebih daripada 20 hari pertama. So di sini kita diajak oleh Allah Subhanahu wa taala, oleh Rasulullah dalam khutbahnya untuk kita mempersiapkan planning di bulan Ramadan untuk kita lakukan. Catat dalam kita punya cerita. Saya ingin khatam satu Quran, 30 juzuk at least. Ada yang mampu mungkin ingin mengkhatamkan 2 juzuk, dua kali khatam. Ada Imam Syafi'i khatam di waktu pagi, khatam di waktu malam, khatam 1 hari 2 kali khatam, 1 bulan jadi 60 kali khatam. Orang-orang dahulu itu kalau bulan Ramadan tafarruh, menghabiskan waktunya untuk Ramadan sahaja. Dan cara kedua menyikapi bulan Ramadan adalah dengan menyediakan planning untuk kita lakukan di bulan Ramadan. Yang ketiga, untuk kita berhadapan dengan bulan Ramadan, dituntut kepada kita untuk memahami fiqh Ramadan, memahami fiqh Ramadan dan hikmah Ramadan. Kenapa kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berpuasa? Hadirin hadirat, setiap perintah yang ada dalam Al-Quran mestilah Allah meletakkan objektifnya. Kenapa? Supaya kita di dalam beribadah tidak hanya puas dengan selesai beribadah, sebelum kita mencari hikmah dan kesan ibadah yang kita lakukan. Bukankah kita kalau dalam kerja keduniaan, kita ingin cari kesannya dan implikasinya, baik itu dalam pendidikan, baik itu dalam perniagaan. So kita ada meeting dan kita tahu grafik keuntungan dan macam-macam, walhasil kita mendapatkan kesan daripada apa saja yang kita terlibat dalam hal keduniaan. Sama juga dalam akhirat, sama juga dalam ibadah. Coba kita lihat, Allah Subhanahu wa taala perintahkan kita untuk berpuasa, untuk salat. Lalu Allah sebutkan objektifnya, hikmahnya, kesannya. Katanya innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya salat mencegah orang daripada perbuatan keji dan perbuatan mungkar. Dia bukan hanya perintah suruh kita salat, tapi diberitahu objektif salat, hikmah salat, kesan salat, implikasi salat. Jadi orang yang salat mestilah dia cari, salat ini sudah dapat cegah saya daripada perbuatan keji dan mungkar atau tidak? Yang kedua, Allah Subhanahu wa taala berfirman mengenai puasa. Kenapa Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita berpuasa? Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. La'allakum tattaqunnya itu objektif pada puasa yang diperintahkan oleh Allah, sehingga orang berpuasa hendaklah menilai dan menimbang serta mengukur kualiti ketakwaan itu makin bertambah atau tidak, makin kuat atau tidak. Di dalam kita mengeluarkan zakat diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, khudh min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Ambillah harta zakat, khudh min shadaqatan tutahhiruhum, dapat mensucikan mereka dan membersihkan mereka. Jadi objektif daripada zakat mensucikan dan membersihkan. Mensucikan harta daripada bercampur dengan orang lain, daripada hak orang lain, membersihkan hati daripada sifat kedekut dan kecintaan melampau kepada harta, membersihkan hati daripada keras untuk tidak punya belas kasihan kepada orang-orang yang susah. Jadi pada salat ada objektif, pada puasa ada objektif, pada zakat ada objektif, dan setiap ibadah memiliki objektif. Berarti untuk tidak hanya alhamdulillah saya sudah selesai salat, alhamdulillah saya sudah berpuasa, belum cukup lagi. Anda mesti cari kesannya. Sebab apa?
Berapa banyak tadi hadis yang disampaikan, berapa kam min sha'imin laysa lahu min siyamihi illa dhama. Berapa banyak orang berpuasa tapi tak dapat apa-apa kecuali haus. Wa kam min qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa as-sahar. Berapa banyak orang solat tapi tak dapat apa-apa kecuali hanya letih sahaja. Solatnya ada, puasanya ada, tapi kesannya tidak ada, implikasinya tidak ada. Oleh sebab yang demikian, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, beliau bersabda, "Laisa as-siyam min al-akli wasyurbi faqat, was-siyamu min al-laghwi war-rafath." Bukan puasa itu hanya kita tahan diri daripada makan dan minum saja, tapi puasa itu adalah mencegah diri daripada hal-hal yang lagha dan hal-hal yang kotor yang dilakukan oleh mulut. Jadi dengan demikian kita perlu belajar objektif puasa, supaya puasa ini umpama transport yang membawa kita kepada destinasinya, kepada objektif yang kita cari. Apa objektif daripada puasa? Dalam hadis yang khutbah tadi disampaikan oleh Nabi SAW, katanya puasa ini wahwa syahrus sabri, puasa itu bulan sabar. Wasabru, dan sabar itu balasannya al-jannah, yakni syurga. Orang nanti bila masuk syurga, semoga kita termasuk orang-orang masuk syurga ya Rabbal Alamin, malaikat akan datang dan ucap tahniah, seperti mana Allah record dalam Al-Quranul Karim. Katanya, salamun alaikum bima sabartum, salam sejahtera untuk kamu karena kamu sabar. Kenapa tidak dikatakan karena kamu sholat, karena kamu sedekah, karena kamu pergi haji? Semua ibadah itu perlu kepada sabar. Orang sholat kalau tak sabar, ekspres sholatnya 7 menit tarawih itu macam dia, kita tahu itu. Puasa perlu sabar, haji perlu sabar, sedekah perlu sabar, zakat perlu sabar, semua perlu kepada sabar. Walihada dalam Al-Quran didahulukan sabar daripada salat. Ista'inu bis sabri, salat. Minta kamu pertolongan dengan sabar dan salat. Sabar dulu. Sebahagian orang yang lemah, dia kata, Ustaz, Habib, ini sabar ada batasnya, Habib. Tidak ada batas, kecuali Anda yang kasih batas. Di dalam sabar ini, kita bukan hanya sabar ke atas musibah, sabar dengan kerenah orang, tapi kita perlu sabar di dalam sabar. Sabar dalam sabar itu maksudnya kalau Anda punya sabar itu limit, tambahkan lagi limitnya bisa lebih besar. Tapi tak ada batasan untuk membatasi sabar. Bila Anda membatasi kepada sabar, Anda gagal memahami arti sabar. Kita diajarkan berpuasa wahwa syahrus sabri. Itu bulan Ramadan, bulan Anda untuk bersabar. Latih diri sabar 1 bulan untuk Anda bersabar 11 bulan. Walihada dalam hadis Nabi Muhammad SAW, katanya beliau bersabda, kalau kamu sedang berpuasa, dalam hadis Nabi Muhammad SAW, hendaklah kamu jangan menengking orang. Fa idza kana shamu yaumi ahadikum, kalau kamu sedang berpuasa, jangan mengata, jangan bertindak dengan tindakan yang salah, jangan menengking dan janganlah mengata dengan mengeluarkan kata-kata yang lucah. Fa in syatamahu aw ahadun aw qatalahu falyaqul inni sha'im. Kalau kamu diajak gaduh oleh orang lain sementara kamu sedang berpuasa, bagi tahu kepada dia, saya sedang berpuasa 2 kali. yakni mengucapkannya saya berpuasa 2 kali. Kenapa 2 kali? Sekali pertama untuk mengingatkan diri sendiri,
Kali kedua mengingatkan kepada orang yang dia menguji kita punya emosi dan kesabaran, supaya kita tidak kalah dengan diri sendiri dan dia tidak rugi dengan menjadi sebab kalau perbuatannya itu merugikan kepada orang lain. As-shaumu junnah, puasa itu perisai, benteng yang melindungi orang berpuasa. Daripada apa benteng itu? Daripada emosi, daripada mulut, daripada tangan, daripada kaki, dan daripada anggota badan yang 7 ini. Walihada dalam hadis Nabi Muhammad SAW katanya, man lam yada' qawla zur wal amalu bihi falaysa lillahi hajah fi an yada'a ta'amahu wa syarabah. So, barang puasa, kata baginda Rasulullah SAW, barang siapa orang yang tidak mampu menjaga mulutnya dan anggota badannya daripada melakukan perkara yang keliru saat dia berpuasa, Allah tak perlu kepada dia walaupun meninggalkan makan dan minum. Coba perhatikan pada hadis ini ya. Nabi tidak mengatakan Allah tak perlu kepada puasanya. Tak. Tak dinamakan puasa pun. Allah tak perlu kepada dia walaupun dia tidak makan dan minum. Seakan-akan tidak berpuasa, hanya tinggalkan makan dan minum saja. Karena puasa bukan hanya sekedar meninggalkan makan dan minum, tapi meninggalkan anggota tubuh badan daripada melakukan perkara-perkara yang dilarang. Dengan demikian, puasa itu hikmahnya adalah mendidik kepada hati dan jiwa untuk lebih bersabar dan juga mengawal kepada emosi dan menjadikan sifat-sifat kesabaran menjadi sejati dan sebati dengan diri sendiri, dan seterusnya selepas bulan Ramadan menjaga sifat tersebut. Dahulu ada orang, dia sudah berpuasa selama 20 tahun, puasa Isnin dan Khamis di satu kampung. Tak ada orang yang tahu di kampung ini kalau dia sudah berpuasa 20 tahun Isnin dan Khamis, kecuali dia seorang. Syaitan datang ingin kacau. Macam mana nak kacau orang ini supaya dia ni hilang pahala 20 tahun? Syaitan menyerupai seseorang. Kita dalam hadis pun ada syaitan boleh menyerupai seseorang. Dalam Sahih Bukhari yang curi gandum yang dijaga oleh Sayyidina Abu Hurairah. Falhasil, dia datang ke rumah orang ini. Katanya, Syekh, saya ini orang asing dan saya hari ini sedang berpuasa, mohon dijamu, dihidangkan makanan. Oh, syaitan mengaku berpuasa. Dan dekat-dekat dengan waktu, masih lama lagi waktu maghrib, katanya, ya Syekh, tolong sediakan makanan, saya ini lapar sekarang. Katanya, ya sebentar, waktu maghrib masih lama lagi, 5 menit. Ya Syekh, kamu tak hormat dengan tetamu. Saya ini sudah lama tunggu, saya tak nampak hidangan makanan yang kamu perlu hidangkan. Katanya, sabar sekejap. 5 menit kemudian, ya Syekh, awak ni memang teruk sangat, tuan rumah yang memang tak hormat dengan tetamu. Falhasil ini syaitan kacau, ingin usik emosinya Syekh ini. Katanya, ya Syekh, saya ini hari ini berpuasa, tahu di kampung ni tak ada orang berpuasa seperti saya. Syekh dah geram. Ya fulan, saya puasa Isnin dan Khamis 20 tahun tak pernah bising masa nak buka, seperti mana engkau hanya puasa sekali hari ini dah bising. Syaitan bangun, tinggalkan. Dia dah dapat tujuannya. Apa tujuannya? Bikin emosi kepada Syekh tu. Sampai dia pun cerita, aku dah 20 tahun. Tadinya orang tak tahu. Sehingga menunjuk-nunjuk dengan amal perbuatan. Jangan kalah dengan ini, puasa mendidik kita punya emosi. Balik rumah jangan marah-marah. Jangan banting pinggan. Kalau nasi ataupun makanan kurang garam, anggap saja banyak garam. Kurangkan emosi, sabar. Innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab. Yang terakhir adalah, sebelum saya tutup, hikmah daripada puasa Ramadan adalah husnul iltija ila Allah. yakni banyak kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Banyak kembali kepada Allah Subhanahu wa taala adalah dengan memperbanyak berdoa kepada Allah. Di antara doa orang-orang mustajab adalah doanya orang-orang yang sedang berpuasa.
Dan di antara waktu-waktu yang digalakkan untuk berdoa adalah ketika berbuka puasa. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya bagi orang yang berpuasa da'watun mustajabah, doa yang dikabulkan. Kata baginda Rasulullah, fastakthiru fihi arba' khisal. Perbanyaklah kamu di bulan puasa 4 perkara. Yang pertama, 4 perkara. Khaslatan turduna bihima rabbakum. 2 hal kalau kamu lakukan Allah ridha kepada kamu. Dan 2 hal yang kamu tak boleh lepas daripada salah satu dari keduanya. Adapun 2 hal yang menyebabkan Allah ridha kepada kamu adalah syahadah dan istighfar. Adapun 2 perkara lagi yang kamu tak boleh lepas daripada salah satu daripada keduanya adalah meminta syurga dan berlindung kepada Allah daripada api neraka. Oleh sebab itu, kenapa kita digalakkan setiap kali bulan Ramadan kita mengulang asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. 4 ini digalakkan untuk kita memperbanyak di bulan Ramadan. Inilah beberapa hikmah yang perlu kita ambil sebelum datangnya bulan Ramadan al-Mubarak. Dan yang pertama adalah kita mengungkapkan kedatangan Ramadan dengan gembira, dengan motif yang sebagaimana saya jelaskan. Yang kedua adalah mempunyai planning, apa yang akan kita lakukan di bulan Ramadan untuk kita bermujahadah semampu kita. Itu tidak mungkin kalau kita tidak punya timetable, schedule, untuk kita bersungguh-sungguh berjanji, komitmen kepada schedule yang kita buat. Yang ketiga adalah fiqhu Ramadan. Kita kena belajar fiqh Ramadan. Bukan hanya puasa tinggalkan makan dan minum, tapi hikmah dalam kita berpuasa, kesan daripada ibadah yang kita lakukan, daripada menjaga lisan dan menjaga anggota tubuh badan, untuk tidak tergelincir kepada orang yang hanya meninggalkan makan dan minum tapi tidak ada apa-apa ganjaran dari Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat adalah memperbanyak berdoa di bulan Ramadan. Apa saja yang kita ingin minta kepada Allah Subhanahu wa taala, khususnya melakukan salat tarawih dan qiyam dan juga witirnya serta tadarusnya, kesemua itu bahagian daripada langkah-langkah untuk menyambut kedatangan bulan Ramadan al-Mubarak. Al-Imam At-Tabrani ada meriwayatkan satu hadis, mungkin satu jadi pegangan kepada kita untuk kita jadikan amalan ketika bulan Ramadan tiba. Katanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila tiba bulan Ramadan akan mengatakan, Allahumma adalla syahru Ramadan wa hadar. Ya Allah, Ramadan sudah datang. Fasallimhu li, serahkanlah Ramadan pada aku. Apa maksudnya serahkan Ramadan pada aku? Maksudnya adalah, ya Allah, di bulan Ramadan yang kau perintahkan untuk berpuasa dan beribadah, jadikanlah aku yang berpuasa dengan sempurna, beribadah dengan sempurna, untuk aku mendapatkan apa yang kau letak di bulan Ramadan daripada rahmat dan keberkatan. Itu maksud serahkan Ramadan pada aku. Kemudian katanya, wasallimni fihi, dan serahkanlah aku pada Ramadan. yakni serahkan Ramadan kepada Ramadan, sampaikan aku ke bulan Ramadan. Ini berapa orang ingin sampai ke bulan Ramadan, tak sampai, ajal mendahului. Semoga kita termasuk daripada orang yang diberikan panjang umur untuk sampai kepada bulan Ramadan. Kemudian watasallamhu minni, dan terimalah amal perbuatan aku di bulan Ramadan. Katanya, ya Allah, serahkan aku pada Ramadan, maksudnya biar aku boleh sempurna berpuasa dan qiyam. Serahkan Ramadan, serahkan aku pada Ramadan, panjangkan umur untuk sampai ke bulan Ramadan. Serahkan Ramadan pada aku, yakni supaya berpuasa dan beribadah secara sempurna. Dan tasallamhu minni, terimalah daripada aku segala amal perbuatan di bulan Ramadan. Allahumma rzuqni siyamahu wa qiyamah. Ya Allah, anugerahkan kepada aku untuk dapat berpuasa dan juga qiyam di bulan Ramadan. Sabran, dalam keadaan sabar. Wahtisaban, dalam keadaan mengharapkan pahala daripada engkau. Warzuqni fihi al-jidd wal ijtihad, anugerahkan kepada aku serius di bulan Ramadan, rajin beribadah di bulan Ramadan. Wal quwwata wan nasyat,
dan kuat serta semangat di bulan Ramadan. Wa a'idni fihi minas sa'amah, lindungi aku di bulan Ramadan daripada sifat bosan, wal fatrah, letih, wal kasal, malas, wan nu'as, mengantuk. Lindungi aku daripada semua itu. Wa wafiqni fihi li lailatul qadri, berikan taufik kepada aku untuk mendapatkan malam Lailatul Qadar, waj'alha khairan li min alfi syahr, dan jadikanlah malam Lailatul Qadar itu bagi aku lebih baik daripada 1000 bulan. Ini kita ingin akhiri majlis dengan kita berdoa seperti ini, yang boleh disimpan dekat kamera ini, nanti disebarkan untuk dapat dikongsi bersama, untuk sama-sama kita berdoa supaya disampaikan oleh Allah ke bulan Ramadan. Allahumma adalla syahrul ramadana wa hadar fasallimhu lana wa sallimna fihi wa tasallamhu minna. Allahumma rzuqna siyamahu wa qiyamah sabran wa ihtisaban warzuqna fihi al-jidda wal ijtihad wal quwwata wal وأعذني فيه من السآمة والفترة والكسل والنعاس ووفقني فيه لليلة القدر واجعلها خيرا لي من 1000 شهر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعلنا ولا منا ولا حوالينا شقيا ولا محروما يا أرحم الراحمين. Ya Allah, kami berada di rumah-Mu dan menjadi tetamu kepada Engkau. Jika kami menjadi tetamu kepada orang dermawan, kami pasti akan mendapatkan pemberian yang banyak, karena sifat dermawannya tuan rumah yang menjadi yang melayan kepada kami. Tapi malam hari ini ya Allah, Engkau adalah menjadi tuan rumah. Engkau yang maha dermawan, dan segala kedermawanan yang ada hanya Engkau saja memberikan kepada mereka. Engkau mempunyai nama Al-Jawad, yang maha dermawan. Engkau punya nama Al-Wahhab, yang maha memberi. Engkau juga punya nama Al-Karim, yang maha pemurah dalam pemberiannya. Ya Wahhab, Ya Karim, Ya Mannan, Ya Jawad, Ya Mu'ti, berikan kepada kami pemberian yang terbaik yang Kau berikan kepada hamba-hamba-Mu yang saleh ya Rabbal Alamin. Pada malam hari ini ya Allah, kami menadahkan tangan kepada Engkau di bulan Sya'ban, yaitu pertengahan bulan Sya'ban yang tak lama lagi akan sampai ke bulan Ramadan. Ya Allah, janganlah Engkau ambil nyawa kami sebelum sampai bulan Ramadan. Sempurnakanlah kami untuk dapat bulan Ramadan yang akan datang, dan Ramadan tahun yang berikutnya, sepanjang Ramadan yang ada dengan izin-Mu ya Allah. Engkau berikan kami umur yang panjang untuk dapat meraih pemberian-Mu yang terbesar. Engkau berikan kepada orang-orang yang saleh di bulan Ramadan ya Arhamar Rahimin. Berikan kepada kami taufik untuk kami dapat beribadah secara sempurna, puasanya, qiyamnya, tadarusnya, sedekahnya, zakatnya ya Arhamar Rahimin. Berikan kekuatan kepada kami, dan juga berikan kepada kami istiqamah, dan berikanlah kepada kami malam Lailatul Qadar ya Rabbah ya Ghawthah ya Allah ya Arhamar Rahimin. Jadikanlah Ramadan dan puasa yang Engkau sandarkan kepada Engkau yang Maha Agung dan Maha Mulia. Jadikanlah ibadah puasa itu menjadi basahan siraman rohani bagi kami, untuk kami dapat mengawal emosi kami, dan kami tidak kalah dengan emosi kami. Ya Rabbal Alamin, jadikan Ramadan dan puasa sebagai sebab yang menguatkan hati dan jiwa berhadapan dengan emosi, mengalahkan kepada emosi dan bukan dikalahkan oleh emosi. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin. Berikan kepada pengurus masjid Al-Bukhari kesehatan, keberkatan, dan juga diberikan keikhlasan usaha mereka untuk mengimarahkan rumahnya Allah Subhanahu wa taala. Diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala keberkatan pada umurnya, pada rezekinya, pada keluarganya, pada rumahnya, pada pekerjaannya, pada tugasannya, dan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala balasan orang-orang yang berkhidmat kepada rumahnya Allah Subhanahu wa taala, yang Allah muliakan mereka seperti para anbiya yang berkhidmat di rumah Allah Subhanahu wa taala. Ya Arhamar Rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.